Kedua paguyuban yang kami sebutkan namanya, mohon untuk mempersiapkan pepadu-pepadunya masing-masing. Sekali lagi kami sampaikan di partai yang ke-6 ini, yaitu antara paguyuban Tunggul Ametung menurunkan siluman Srabuta berhadapan dengan angin ribu paguyuban Pelumpang Utara. Siluman Srabuta berasal dari paguyuban Tunggul Ametung berhadapan dengan angin ribu dari paguyuban Pelumpang Utara. Inilah dia angin ribut dari paguyuban Pelumpang Utara. Kunjat desa Andalas, Kecamatan Bayan, Kabupaten Lombok Utara. Dan Bapak Zulkifli siluman Srabuta berdiri di antara siluman penyembel dan juga tampak angin ribut dari paguyuban Pelumpang Utara. Pepadu memiliki postur yang besar. Dapat sudah lihat. Untuk mengembalikan para pemadu, mohon untuk mendengar ada tegasan balas kemudian menangkap harus paguyuban Pelumpang Utara. Selesai pertandingan langsung bersalaman, dan kemudian pada partai yang ketujuh, yaitu paguyuban Adiluhung menurunkan ombak tenang. Adiluhung menurunkan ombak tenang.